thi chenin cross-a ei damna dingin. Van thlang loin nang le kei insuol Pathienin a mi thlang a. Ama zarin chatuon malsawmna chau ni loin leilung malsawmna khawm dawng thei ei um a. A mi hmangaina le lunginsietna vawisun chenin nang le kei chunga chawl loin zing tinin zan tinin a thar peiin Lalpan a mi suklang pek a. Pathien inpakin um sien la. Vawizan hin inpakna ropui tak ei zuk ngaithlak a. Krista hming leia tuor ngam, a hming leia Krista vanga chan ngam. Vawizan hin Krista mualphona po po, musitna le endawngna po po, tuorna po po mi tuor pekin, a vuok le invuol leia sukdama ei um theina dingin, a thlaphangna leia thlamuongna ei nei theina dingin, a lunginsietna leia vawizan hin chatuon damna ei chang theina dingin, ama tieng pang ni loin nang le kei misuol tieng pang mi enin, a nun ditum tak a mi hlan a, iengkim a tuor a, cross dik tak phurin, i damna dingin cross a thlang a, i damna dingin Calvary lampui rinum tak ni sien la, Lalpan chu lampui a thlang a. Vawizan hin a hnung ei zuina kawnga, a rawng ei bawlna kawnga, Krista hming leia vawizan hin ka chan vena, Krista hming leia i tuor vena, ieng am hangin dap la, dap fuk ding ei nih. Krista hming leia i rinum tina ieng am harsatna Krista chanchin ṭha. Aw, rinum harsat ei ti hai dam, ei nun infuk naw leia harsatna ei tuok hai dam a lo ni lem a. Ei nun infuk naw leia ei taksa le ei nuna harsatna ei lo tuok dam a lo um a. Vawizan le i damna Krista Isu leia rinum le harsat i tuok hai en la, tiem la. Vawizan hin hang indap la, ieng am chanchin ṭha le i tuorna le rimsik i tuorna hang indap ve la. Pathien hmaa hin sung ding ei nei naw. Uongpui ding le chapopui ding khawm ei nei chuong naw. Ei ṭhenin tina dawma tum thla a, pil vut a, Lalpa misuol el ka nih ti naw chu vawizan hin hlapui ding dang khawm ei nei chuong le. NC Labial fanga ka fe, zan hmasa laiin ka hat tlawng thu ka hril a. Bial fanga ka fena, Saron khuoa thu hril dingin an mi nghak fawng ta. Kawl le necktie le ka fe suk a, bike-in kan tlan a, hmaw takin kan fena chun ka accident ta. Ka hmaia hi takin a hung tlang a. Hmaia rim rap a, a lum pawp a, thisen hmuom seng lo le hung dawk suok a. Ka khup a ngalai kena tler a, ka kiu hai na tler a, pil vut a, thisen le kan bul. Ka nu thisawngin ka hung tlansan bawk a, ka beidawng em, Lalpa, iengdinga hieng kher kher hi mu nei. Hi lai zan tieng ram rei ni mihai chanchin ṭha ngaithla ding mi lo nghak zing lai, ka accident a nih. Ka thla se, Pathien laka chun nawr takin ka. Chu lai chun Pathien thu keima hnuoia ka ruolpan a malpui chunga a mi zal tir a. Thawngaina ring pei naw a kut a dawm a, thisen kha hin a mi dawm el. Lalpa, iengdinga hienga ka um a. Ka nu thisawng le tlansan ngam loin ka fe ṭawk ṭawk a, hi lai hin mi zal tir naw pa thisen. Mitthli le chu hmuna chun Pathien kuoma nawr takin ka um. Chanchin ṭha leia harsatna tuok ka nih ti reng kan hriet naw a. Lai chun keima Pathien thu hung tlunga ka zalna hmuna chun Krista hming leia i tuorna, chanchin ṭha leia i changna, chanchin ṭha leia hliemna panser nangma, i lusi pa nangma i ke pa hnuoi chenin indap la, chanchin ṭha leia hliemna panser i tuorna bemin entir la ti chu keima hung tlung chun inzak um ka ti em em. Lalpa, Thi chenin hliemna panserhai tuor, hmangaina le lunginsietna tiem seng lo, hril ruol lo ei mi zawng chu hmangaina mak tak el min chantir. Vawisun hin kei chu i hming leia chanchin ṭha leia hliemna panser khawm iengkhawm ka lo tuok ve le. Chuleiin chun Paula hin Galati bung 5 chang 10, tuta chen chu tukhawmin mi chawkbuoi ta naw raw se. Ka taksa hin Krista inchikna ka put ta si a, Pathien inpak um raw se. Ka taksa hin Krista inchikna ka put ta si a ti thu a hung tlung chun keima lawmna Lalpan a mi suksip a. Lalpa chanchin ṭha leia vawisun hin hliemna panser put ve thei mi siem ta leiin lawmthu ka hril che. Unau le, Krista hming leia tuor ngam, Krista hming leia i chan vena le i tuorna hi hang inngaituo ngei ei tiu a, ieng am ei tuor a? Muk takin vawizan hin Pathien thu lengkhawmtu thusamin ei um ṭha naw a. Ei la sak khawm tu thusam naw ti lai beisei ang. Ei Pathien mi ṭhuoina chu ei lung awi zing lai khan mipui fe khawm ei ṭha naw leiin, vawizan chu thuhrilna tieng tlawmin hung intu am met ka ta. Chuongchun hun ei hmang tum hi a sawt ta lo lem chu ka ti chuong naw a. Pathien mi ṭhuoi dan ang pei ni raw se. Ei ti ang khan, vawisun zinga chau hun ei nei ta a. Zinga ṭhalaihaiin kum hlui thla va nei ta, kum thli ruoma kum hlui van thla ngei ta. Amiruokchu ei nun hlui ni um lo hai kha kum thara ei pawk kai nawk chun a ṭhangkai naw ding a ni leiin, zinga zan chu kum hlui thla ni lo, nun hlui thla program ei hmang ding ka ti kha hre zing ei ta. Chanchin ṭha leia Krista a mawina dinga i tuor vena, i chan ngam vena khan Lalpan ropuina chang chau ding. A hming leia vawisun hin i taksa inhawina dingin a ta, i taksa hlimna dingin a ta, khanghai po po Krista i hnung i zui le i chan ngam naw a ni chun, Krista hming leia lawmna ding zawng la khawm lawmna ding hmu vang le. Chuleiin chun nun hlui thla program hmang ei ta, ngam ngam hung in ta, ngam naw naw ei um naw ding. Awi sen ta. Pathien hmingin ka cho che. Ṭi naw ngei ei tiu a. Huoisenna la Pathien ei ṭan ngamna hin thi chena mi ṭantu chun Lalpan a mi lunginsiet, a mi hmangai a, ei hrat nawna hi tan naw. A mi phurpui naw man naw. Ei lunginsietna ei phur rik Lalpan a hriet a, mi phurpui naw man naw. Pathien kuom tieng ei kir tum ding. Chronicle 4-na bung 7 chang 14. Ka mihai, ka hming chawia kohai chun insuknuoi a, an ṭawngṭai a, an lampui suolhai chu hlatsana ka hmel an zawng chun, vana inthawk chun lo hriet ka ta, an suolna chu ngaidam ka ta, an ram khawm sukdam bawk ka tih. Pathien inpakin um raw se. Va zuk ṭha lawm lawm de. Ka mihai, ka hming chawia kohai, ka thisena kan chawkhai, ka hming puttuhai chu an insuknuoi a, an ṭawngṭai a, an lampui ri lo, an lampui suolhai hlatsana, an suolhai sima, an ṭawngṭai a, ka kuom tieng an hung hma chun, vana inthawkin an rawl ri lo hriet ka ta, an suol ngaidam ka ta, an ram khawm sukdam ka tih. Pathienin aw, ei thaw ding a mi phut hmasak a um te hi. Sandamna kawng a vawizanin ei hril kha, Pathien thilthlawnpek a nih. Vawizanin a hming chawihai, a hminga thisena an chawk tahai, Pathien nauhai, suol leia ei lo hliem le ei lo tlan hmangna lo um khawmin aw, mi sukdam nawk dingin Lalpan a mi ko a. A chu malsawmna damna ei chang nawkna dingin, ka mihai, ka hming chawia kohai chu an insuknuoi a, an ṭawngṭai a, an lampui suolhai chu an hlatsan a, ka hmel an hung zawng chun, vana inthawkin an ṭawngṭaina lo ngaithlak ka ta. Vana inthawka ngaidamna rawl hringna thar ei changna dinga ei thaw ding chu insuktlawm a, iengma lo ei ti inhriet a, Pathien Pathien kuoma ei tlu lut a, ei suolhai nghatsana kuom tieng ei kir chun, chu chu zawng malsawmna a ni chau. Chu chu nun chu bawkangin, chu malsawmna chu dong thei naw mei. Moria tlanga chun Solomonin Lalpa temple a bawl a. Kum 7 lai a bawl a, chu zo chun a bawl zo chun Solomon chun Pathien kuoma temple chu inhlan dingin program ropui tak a la siem a. Israel mipuihai chu ko khawm a, chutaka chun an fe khawm a, Solomon chun maicham hma chun a ngir a, Pathien hma chun a ding a, van tieng ban pharin biekbuk an hlan a. Chuongchun a ṭawngṭai ta. I mi Israelhai siehlaw ni lo ngaithla la. Hi hmun inthieng an hmaa i mihai Lalpan ṭawngṭai. An ṭawngṭaina nangin lo ngaithla la. Ngaidam rawh. I mi Israelhai an hmelmahai hma chun i chunga an suolna leia hnein an lo um a. Amiruokchu an hung kir a, i hming an hung ṭan nawk a, nanga in tieng hung ngai kuom tieng an hung kir a. An ṭawngṭai chun vana dingin an rawl lo ngaithla pek la, an suol ngaidam rawh. Lalpan ngaidam ka ti, an suolhai an sim chun, ka kuom tieng an hung chun ngaidam. Solomon chu ṭawngṭai zawm a. I chunga thil an lo suksuol leiin, ruo sur loin van chu i sukping a. Hmun inthieng, hi hmun tieng hang ṭawngṭaia i hming an ṭan nawk chun, anni chu i hrem laia an suolna chu nghatsan a. I kuom tieng an hung chun vana inthokin lo ngaithla la. Nangin ngaidam rawh, khawm chu Lalpan ngaidam ka ti, la ti pei. Rama chun ṭam a ni tla a, hriam a ni leng a, rilam a ni tla a, ṭek amanih, khauin amanih, tuktulung amanih, ram chun fak sin zo a. Hmelmahai chun khawpui chu an hung lak a, an inhawl a. Mihai chu naw zepin an um a, an suolna leia. Nangni an um khawmin aw Lalpa, i kuom tieng an hung a. I kuom tieng ṭhangpuina an hung ngen a. An hung bel che chun aw Lalpa, an suolna chu ngaidam pek rawh. Ngaidam ka ti. Pathien inpakin um raw se. I chunga thil an lo suksuol a, an chunga i lung a sen em em a, hmelma kuta i pek a, ram hla amanih, ram hnai amanih, chutaka chun salin ṭhuoiin an um a. Chu hmuna inthoka an suolhai i hre suok a, an suolhai sima i kuom tieng an hung kir a. An ko che chun, an kona rawl lo ngaithla la, an suolna ngaidam pek. Lalpan Solomon ṭawngṭaina chu lo ngaithla a. I ṭawngṭaina Solomon, i ṭawngṭaina chu ka lo hriet. I ti ang tak chu ka mihai chu lo suksuolin lo tlan hmang sien la. An suolhai sima an hung kir chun lo ngaidam. Ngaidam nawk dingin Lalpan Solomon ṭawngṭaina chu a sukdet pek a nih. Vanhai ka khar pek a, hnuoia ruo hrim a sur ta naw a. Khau hawn an hung um a, annawleh ramin ṭam a hung tlak khawmin, ka mihai chun an suolna an sima an kir chun ngaidam ka ti. Lalpa Pathienin Solomon kuoma chun zau takin lien takin ngaidamna thu a puong a nih. Chu Pathien chu vawizan ei Pathien. Chu Pathien chu ei Pathien. Lunginsietna le zangaina, hmangaina tam ngai si naw a. A mi Israelhai chu mi kawmaw, Pathien thuthlung nghatsan zing zing hlak. An suolhai leia hrem an tuok phat Pathien kuom tienga kir nawk hlak. Pathien malsawmna an dong phat phat hel nawk hlak. Hnam an Pathienin mal a mi sawm pha pha ei nui a. Harsatna ei tuok pha pha Pathien ei ko nawk, chu ang ang Israelhai khawmin an nei. Pathien chun a mihai chun kawmaw, kawmaw bawl hlak hnam an nih ti hre zing sien la khawm, an thlatuhai chunga thuthlung a ringumna chun Abraham hai, Isak hai, Jakob kuoma ka hriet zing leiin. An lo suksuol khawma Pathien kuom tieng an kir chun Lalpan a ngaidam nawk pei. Pathien inpakin um raw se. Amen. Ringum loin Lalpa tlansan hlak inla khawm, suol inhriea kuom tieng ei kir pha pha chun Lalpan ei suolhai ngaidam ding le sukfai dingin ama chu a ringumin a fel a nih. Pathien inpakin um raw se. Vawizanin ringum loin lo um hlak inla khawm, suol leiin lo hliem hlak inla khawm, suol leiin lo sukhliemin ei thlarau nun chau hlak sienla khawm, Lalpa mi lunginsietu le mi hmangaitu chun suol inhriea kuom tieng ei kir nawk a, kuom tieng ei pan nawk chun ei natna po po sukdam dingin Lalpan hmangaina mi lo kuongkuoin ei natna hi mi sukdam pek nawk hlak nun thar a mi hlan. Pathien inpakin um raw se. Amen. Vawizanin lei damna dingin tu am i poimaw tak a? I nun chawlna dingin an le tu am a poimaw tak a? I thlarau damna dingin tu am a poimaw? I taksa nun damna dingin tu am i poimaw? I taksa malsawmna i dong dingin tu am i poimaw a? Vawizanin i nuna tu am a poimaw? I nuna tu am an lal, i nuna tu am a poimaw a? Pathien malsawmna dong dingin ka mihai, ka hming chawia ka kohai chu, iengtin am a ti? An insukhnuoi a, ka hming chawia kohai, Krista hming puttuhai, Pathien inpakin um raw se. Amen. Krista hming puttu, Lal thisen manhai. Khawvelin a mi hriet naw khawmin vanin a mi hriethai. Lal thisena inchikhai, Lal thisena inchawkhai. Mi hamṭha ei. Khawvel tiem dana chu mi hamṭha tling zo naw inla khawm, van tieng panga chu leilung siemtu le iengkim siemtu mi hamṭha ei. Pathien inpakin um raw se. Amen. Upa Peter, nikum lai hmasak laia Thurila upa kha Lamka kan hang inkhawm a, sun Sunday school huna khan thuhrilna hun a nei a. Nisa luma i bu suk tlang chu ni te hnung tieng hang en a, an intawl teu phur a. Pu Kunga khawm ka ṭhungna ban an ngai a, kut ban panin heng hnung tieng a thuoiin cross-a hem de a, takin a in a ni chu. Unaupa Peter khan thu hril khan nasa deuin kan intawl a ni chu. Kan en a, kan phalak khawp el a kei khan. Hotupa Lungawi Ruol khan a thu hril tawp sar khan har ro a ti a. A thu, a ṭawng inlet a, a belsa a chu har ro a ti naw, innaw ro a ta. A belsa zing chu Peter khan hre sien lai ti naw maw ti ding. Thu hril zoa tawp ṭawkin minute 5 hi hin siem ei ta, Lalpan ieng thu kha sermon-a inthokin a mi pek ti. Pathienin pawl ei tiu a ta, hun a mi hmangpui a, kan rengin kan insiem a, kan hnunga cross angel-a hem te, Pu Kunga hung har ta. Ang in an rei lo in ve fo. Sapa in an le thaw ve. In va thaw nasa tawh lo. Ei sapa khawm chu hril ding a hril lo lo ni hung ti naw ni min hril. Sa ka hang hung si. Mi har laia har lo. Mi har lo laia har hai ku hi mi bo sa. Nei chun har fim ei ti, ei ti tumna ni chu. Thlarau rama khawm mi har naw laia har. Har infung um le. Har infung dingin ei siem tum. Le Pathien thu kir nawk ei, ka mihai, ka hming chawia ka kohai, ka thisena ka tlansa, ka hminga ka kohai, ka tahai. Tuhai am ei ni a, ei ti chun Pathien mihai ei ni. Thima inthoka suoka, a var ropui taka lut dinga kotu cheu ṭhatna chu in inlangtir theina dingin nangni chu chi thlang, lal thiempu, hnam inthieng, Pathien mihai in nih. Pathien inpakin um raw se. Amen. Krista ei nina hi a ropuina, lal rawngbawltuhai. Lal thiempuhai, hnam inthieng, Pathien mihai, ka hming chawia kohai chu. Hming chawia kohai chu. An insukhnuoi a, an suolhai an san a, an ritlona le an khawlona maksan a, ka hmel an zawng chun a ti chau a nih. Ei suolhai ngaidam dingin, an suolhai an nghatsan a, ka kuom tieng an kir chun a ti chau a nih. Lalpa mi ngaidam rawh, suol sim lova mi ngaidam rawh ti hin ngaidamna chang nan. Suol sima a kuom tieng kirna hi nun thar neina. Vawizan ei nina hi mana Pathien mihai ei ni, Pathien mi ei nina hi, Pathien lunginsietna zara, Krista thilthlawnpek ei dong chu a nih. Hmangaina chang phak lohai, hmangaina changtu, a lunginsietna chang phak lohai, a lunginsietna changtu, Pathien mihai ei ni, hla siemtuin, a mi ni ngai lo, a mihai kan ni ta, hmangai naw nu, hmangai nu kan chang ta, Pathien inpakin um raw se. Hmangai naw nu, hmangai nu ei chang a. Mi ni ngai lohai, mi ni nei chang a. A ropuina chena chang ve dingin vawisun hin hmangaina changtu ei ni, Pathien inpakin um raw se. Hnuoi malsawmna chau ni loin van malsawmna chang ve dingin. Chungtieng kona chu sina kona changtuhai ei ni. Vawizan hin khawvel thila insukhnawk lo dingin Lalpa thisenin a mi ko tawhai. Ei nina hi tu em el a ni naw. Pathien mi ei nina hi unauhai, Krista ei nina hi. Nina thar a nih. Khawvel nun hlui po po nina hlui chu mi hlip pekin. A nun thar nina thar a mi hlan a. Chu nina chu ei silfen dinga Lalpan hlui lo silfen a mi hlan a. Leilung insiem a Naupa Isu Krista zara nau dingin a mi lo buotsai zarin. Nau nina ei lo chang ta Krista Isu. Chu zar pei chun vawizanin Lal rawngbawltua ruot ei ni ringum lohai. Ama chun ringuma mi ngai a Timothy ziek a, a rawngbawltua mi ruot ta si a. Hallelujah. Pathien inpakin um raw se. Mi ringum lohai rawngbawltua Lalpan a mi ruothai ei ni. Nina thar a mi pek a. Silfen hluia inchang lova Lalram lut thei a ni nawh. Fe hmasahai silpuon nei sun a ni lo tieng in. Fe hmasahai silpuon kan retheina dam. Harsatna dam, harsatna tam tak an lo tuok a, chuonghai po po chu unauhai. Krista hming leiin aw, a silpuon angin, chuong chu rim sisien la, an lo inbel a. Lunga deng hlum dam. Thinga an hlum dam, tel soa thla dam an lo tuor a, buka dam, tlanga dam inbikna ding an lo zawng a. Chanchin Ṭha Krista hming leiin rinum tam tak an lo tuor. Vawizanin nun hlui silfen tlak lova Krista rawngbawl thei ni naw a. Danglamna nei loa vawizanin Krista, Kristien nina hi Lalpa ngaia thil hlu lo tak a nih. Chuleiin chun ei nina thar Lalpan nun thar a mi pek hi inlangsar raw se. Krista nun neitu ei nina hi inlangsar raw se. Ei insunga, ei mimal nuna, ei rawngbawlna. Sin Lalpan a mi pekna hmun senga lo sinthaw ngei ni khawmin, ei sinthawna hmun senga. Pathien nau ei nina inlangsar raw se. Khuo chu a ni naw Pathienin a mi ṭhut tumna ram. Krista mi ei nina hi. Lal thisen man ei nina hi. An langsar. Amiruokchu unauhai, Pathien mi ei nina ei lo theinghil nawk hlak a. Pathien hming chawihai ei nina ei lo theinghil nawk hlak a. Ringuma mi ngaia rawngbawltua mi ruotna hlutna ei lo theinghil chang voi tam tak a um a. Chanchin Ṭha phurtu ei nina, palai sinthawtu ei nina ei lo theinghil chang tam tak umin, khawvelin hmasiel le duam em em a ei tlan chang a tam a bo naw. Vawizanin Krista cross put hi phur reka ngai naw ngei tiu a. Krista nungzui harsatna ngai naw ngei tiu. A hming leia unauhai, i nuna chawmhnawktu che, i nun sukbuoi rawp rawp hlaktu, Krista hmel sukse hlaktu, i nun Pathien hmel suk, Krista hmel hletuhai po po kha. Vawizan unauhai, ṭin ve ta raw hai se. I nun Krista inlang suok sien la. Chuong po po Thi chena mi zawng suoktu chun. Aw, mani insukdam theitu chun mani insukdam nuom loin thi chenin cross i damna dingin a nun an hlan. Vawizan unauhai, Krista mi hmangaitu hmangaina le chingin ama thlang ngam ve dingin, ama leia hnepnawl thil khawvel thil lai chu hung nghatsan ve dingin, za ta sakai ngai tlang an an bawl le. Krista thina ropui za chun zawng po po chu hnepnawl a ka ngai lem khan. Krista i hrietna hin i nun ka nun vawizan thil ṭha nawhai po po de hawn zo raw se. Chuleiin chun Krista nungzui hi rinum ei ngai chun, nuhmei pawlhai crusade-a ei thaw lai ka hril ang khan, vawizanin Krista nungzui hi rinum ei ngai a ni chun, Krista nungzui lo rinumzie hi ei la hriet ding a nih. Krista hming leia chan le tuor ei ngai a, ei chan ngam naw chun, chan ngam naw rinumzie le a ṭiumzie ei takin ei la hriet ding a nih. Krista nungzui hi retheina ei ngai a, hmingsietna le harsatna ei ngai chun, a hming leia chan ngam nawna hi retheina a ni zie ei la hriet ding a nih. A hming leia tuortu le retheihai chun Lalpa ngai, mi hausa la ning an ta. Chatuon hausakna Lalpan an khum pha chun la mawi an tih. Pathien inpakin raw se. Amen. Hallelujah. Chuleiin chun Pathien mi ei ni vawizan hin danglamna nei dingin Lalpan a mi ti ta nih. Danglam ngam dingin Lalpan a mi ti ta nih. Pathien mi ei ni hi khawvel mihai ang danglamna nei dinga Lalpan a mi tlan suok hai. Chuleiin chun danglam ngam dingin vawizan hin buotsai ei tiu a. I sunga danglamna tlung raw se. I nuna danglamna tlung raw se. Vawizan hin in lungrila thlarau nuomin hung danglam lem ta ro khai. I lungril put hmang mihai an fak thei naw khawpa danglamna vawizan hin tlung raw se. Mihai dem ching le ei nuna mi an damna hmu nawhai po po vawizan hin ṭil hai sien la, Lalpan ropuina chang sien la, mihai nuna damna chang raw hai sien chu danglamna nun nei dingin vawizan hin buotsai ei tiu khai. Va poimaw de. Chuleiin chun unauhai, ka mihai chu chu ding chun, ka hming chawia kohai chu an insuknuoi a, an insuknuoi a. I lungril Krista Isu um khan ang ngei um raw se. Ama chu Pathien anga um a, Pathien tluka um chu thlak hlau ruol a ngai naw a. Mihriem angin an sing a, suok angin an ngaitlawm a. Suok angin an ngaitlawm a, thi khawp a thu zawm. Vawizanin van lal nauin thieng hnuoi a hung a, kei ka suol leiin, nang i suol leiin. Suol hrim hrim hre lo chu mi suol lai an tiem sa nuiza siemna an hmang a. Amiruokchu unauhai, kei mi suol damna dingin chuong po po chu lo tuor mawl suokin. Cross-a thina chun nang le kei kuoma damna thu a mi hlan a. A vuongna vuong leiin sukdamin ei um a, Pathien inpakin um raw se. Leiin chun ka mihai chu an inngaitlawm, an inngaitlawm a, an insuknuoi chu. Chapona hi Lalpa ngaia thil tirdak um a nih. Mi inngaisangna hi, mani inngaisangna hi Pathien hmel hlietu a ni bawk a nih. Pathien rawl ei hrietna dinga, ei hrietna dinga hluotu chu chapona le mani inngaisangna le mani inhmu ṭhatna hai hi a nih. Inkhawma kan khawm naw a danglamna um chu chapona a nih. Thlaraua chapona a nih. Pathien mei ni ma lo ei ni zie ni ti ei hriet a ngai. Uong thei ding le chapo thei ding ei ni ti ei hriet a ngai. Vawizanin mani inhmu ṭhatna po po hai hung ṭil raw hai se. Lalpan a dit naw. Bethlehem naute an ngei zawng a ni naw. Tlawm taka mi zawng suoktu chun tlawmna nun a nih a dit. Abraham hi Sodom ta dinga ṭawngṭai kan bung 18 Genesis chang 26-a. Ngai ta, kei pilvut le meifam el hin Lalpa ka biek bawk che chun a ti chu Pathien inpakin um raw se. Pathien hmaa tlawm rawp an ṭawngṭai kha, Lalpa, mi 50 bek, mi 40 bek, mi 30 bek a nih, Lalpa rawl a ngai. Pathien inpâk dam raw se. Amen. Unauhai, mi suol ṭawngṭai le tlawm taka ka mihai inngaitlawm a, thuhnuoirawl taka ka hmel an zawng an ṭawngṭai chun, vana takin an rawl ri lo hriet ka ta. Pathien inpâk dam raw se. Chuleiin chun vawizanin chapo thei ei um nawh, um thei ding khawm ei um bawk nawh. I nei leia um ding i la, i neka nei an tam. I hausak leia um ding i la, i neka hausa an tam. I var dai leia um ding i la, i neka var an tam. I thiem leia um ding i la, i neka thiem an tam. I hmelṭha leia um ding i la, i neka hmelṭha an tam. I neka ṭha an tam vawng, ka neka fit an tam vawng. Vawizan unauhai, Pathienin ei nina ang peiin a mi pawm lem a. Chuleiin chun um thei ding le chapo ding khawm ei ni chuong bawk nawh. Pathien hmain umna ding, chapona ding ei nei bawk nawh. Ka thaw thei naw chun in thaw thei hrim am ti dam. Chapo ni. Lalpan a ti. Belshazzar chu chapo em em a, Lalpa. Na takin a biek a. Aw Lalpa, aw nang Lalpa, chungnung tak Pathien chu aw. I pa Nebuchadnezzar chu ram dam, ropuina dam, hausakna dam, lalna dam a pek a. Ropuina a pek lei chun, ama chun mi po po, hnam po po le ṭawng tinrenghai chun inthin a. A nuom le that a, a nuom le sukhring a. A nuom chu a dawm kang a, a nuom le a kei hnuoia ni sien la khawm. A lungril chu a hung insang a, a chapo a, a lungril chu a hung ngar phing le. Chapo takin a thaw ta a, an lalna, lalṭhungpha inthawk chun suknuoiin a um ta a. Ama inthawk chun ropuina chu lak hmang ta a, chun mihriem nauhai laia inthawk chun hnawn hmangin a um a. A lungril chu ramsahai lungril anga siem pek a. Hlo pet a fak ta ni kha. I pa, nang a naupa i la thilthaw po po, i pa thilthaw po po i hriet sa khawmin aw, i lungril insuknuoi naw a. Vana Lalpa chu kalin, nang le nang inchawisang a, nang le nang inchawimawi ta lem a. A ina bur le belhai chu i hmaa i hung lak a. Nang le i lalhai le i nuhmei nau le teithai kemhai chun uoin dawnnain in hmang a. Zu dawnnain in hmang a, tangka dam, rangkachak dam, darsen dam, thir dam, thing dam, lung dam. Pathienhai hmu thei lo le hre thei lo, hrietna nei lo chu in pak ta a. Chuleiin chun en ro. Lalpa chun a buk che a tling ta naw, mene, mene, tekel upharsin, bukin i um a, i ram chu sak thlakin a. Lalpa, i dit naw leiin Lalpan a dit bik ta naw che a. Inchuk ding i pa Nebuchadnezzar nuna inthawkin i hmu khawmin inchuk chuong naw leiin nang khawm bukin i um a, i tling chuong ta, i ram chu bukin a um ta. A tiem zo ta, tiem ding dang a um ta, i tawp ta. Chuleiin chun Lalpan lal chapohai chu a hnawl a, kei tla a ni kha. Vawizan unauhai, chuongchun vawizanin ieng am chapona ding ei nei a, ieng am uongpui ding ei nei lo a. Vawizanin ei mawina hi Lalpa chau naw chu mawina ding dang ei nei chuong, mawina dang ei nei chuong le. Chuleiin chun Pathien thu ngaithlak leiin an insuknuoi a, an ṭawngṭai a, an lampui suolhai an nghatsan a, ka hmel an zawng chun vai ṭha de. Pathien mihai hi, Pathien mi, Pathien mi kan tharna le Pathien mi biekna inthieng tak le rawl ei hriet theina dingin le revival malsawm ei dong theina ding chun, vawizan hi thuhnuoirawl taka Pathien hmaa inpilvut el ei ni ti ei hriet a. Pila sien pila kir nawk el ding, khawvel hnuosawng ding um lo. Chuleiin chun hi ṭhuoi thei taksa hi uongpui ding le chapopui ding um naw. Zinga para zing nawka ṭhuoi el ding hringnun neitu ei ni ti inhre chiengin. Vawisunin ei nun neitu am a ni ti hre chieng a, chapo lo taka thunuoirawl le inngaitlawma Pathien kuom tieng ei kir chun, ieng anga suol khawm ni inla Lalpan a mi ngaidam thei, Pathien inpakin um raw se. Amen. Chuleiin chun vawizanin mani dit dan le mani mi hrietnahai nunhai hriet thlain, nun luihai hriet thlain, ṭha le fel ei tina silfenhai hriet thlain, mi neka thaw ṭha lema inngaina silfenhai khawm hriet thlain, mi neka thaw rawl lem le mawi lema inlang nuomna nunhai hriet thlain, a mawi zawng ei nunhai po po hriet thlain, Pathien hmaa mawi le lawm tak chu iem a na ti en ei tiu a, hnawt ei tiu. Inkhawm ei fe a, ringtu ṭha ei inngai a, a ni le. Inkhawm fe ringtu ṭha inchikna khawm a ni chuong hran naw. Ei nun hi a nih. Ringtu ṭha inngaina ei nei zo ta. Nilai zan ei inkhawm a, Inrinni zan ei inkhawm a, Pathienni tuk ei inkhawm a, Pathienni zan ei inkhawm a, inkhawm ei hmang zo a, department inkhawm, naupang inkhawm, ṭhalai inkhawm, pavanglai inkhawm, kar po po zan ro um loin inkhawmin hun ei hmang zo a, ei inkhawmna hin ringtu ṭha inngaina khawm ei lo nei a ti ta rawi maw. Ngaituo ṭha ngei ei tih. Pathien ram ei van hmanga thil tam tak activities i va rei rawl leiin, i ringtu nun kha ngaiṭhatna pek el rawi maw chem chu thilhai lei chun. Ei ṭawngṭai a, Aw Lalpa, mi ngaidam rawi ta, mi ngaidam ngei ngei dinga ngaiṭhatna ei nei bawk. Vawizanin mani dit dan le ṭha ti dan anga Lal rorelna hi um a ni si naw a. Ei en ṭhat a poimaw. Pathien dit dan le lawm tak le ṭha famkim chu in hriet chieng theina dingin, in lungril chu a thara umin hung danglam lem ro. Inthawina hring le inthieng le Pathien lawm tlakna dingin, in taksa chu inhlan dingin ka ngen cheu a nih dingin, vawizanin hi taksa ruong ngei Lalpa inhlan dingin a mi dit ding. Taksa le i hringna kha ṭhe hran thei a ni naw, i thlarau. Lalpa, i thlarau intlantu chu i taksa khawm kha a ropuina dingin inhlan dingin a dit che. Leiin chun Jeremia ṭap hla bung 3 chang 10 chun ei lampui ei fing ei ta, zawng suok ei ta, Lalpa kuoma kir nawk ei tiu, vanaia Pathien kuoma khan ei kut le ei lungril chawi kang fe ei tiu khai tia lo hril angin. Unauhai, vawizanin ei lampui hraw in en fing ei tiu a. Ieng lampui am a na hraw in en fing ei tiu a. Pathien hmaa, van Pathien hmaa hin ei lungril ei kuthai chawi kang ei tiu a. Inlangin ama in en fing ei tiu. Tu am ka ni a, kei hi ti inhriet thar nawk dingin. Israel chu mani lampui ṭha naw nghatsana an suol lai inhriet an kir khan, Lalpan a lo ngaidam, Lalpan a tuom dam nawk a. Vawizanin Pathien lunginsietna le ṭhatna, mi ta hmutu le changtu, taka changtu ei lo ni ta lei. Pathien ṭhatna le lunginsietna le zangaina hi theinghil der naw ngei ei tiu khai. Israelhai chu Lalpa zawlneiin, hung kir ro, aw Israel, hung kir ro, aw Israel, hung kir ro. Lalpan kei khawm i kuom tieng hung kir ka tih tia. Zawlneihai hmangin a kuom tieng a ko, a ko a, Jeremia lem chu zawlnei ṭap der tia ko hin. Mi Israelhai chu Pathien kuom tieng a ko kir a, aw Israel, hung kir ro, ei lampuihai fing ei tiu, zawng suok ei ta. Lalpa kuom tieng kir ei tiu, tiin ṭap pumin Israelhai chu a ko mawi mawi khawmin, an lungril an sukngar a, an na an suksel leiin, Lalpan an chunga kut a thlak ding kha zawlneiin a lo hmu lawk leiin, na a ti taluo a, tlai thei naw. Aw Israel, hung kir ro. I suol sim la, hung kir ro ta. Ṭap pumin zawlneiin a ko a, amiruokchu a ko kir zo tawl naw a. Lalpa lunginsietna hung tlung a, Babulon mihai hung tir a. Salin ṭhuoiin an um a. Babulon rama saltangin an um a, an hlim thei ta naw. Beidawng takin Babulon vadung pangahai chun, ni aw, kan ram Zion kan ngaituo. Rambulhai chun an ṭingṭang raihai chawl a, Zion lam mi rem pek ro tiin sala mantuhaiin an ko a chu tukhawmin Zion hla an rem thei ta naw. An um nawna ding ram an um ta leiin, Lalpan a pek ram an lo ta naw leiin an hlim thei ta naw. Unauhai, vawizanin Lalpan a pek che ram ei la lo am ti ei ennawn ding a ṭha. Lalpan an ṭhutna che hi la um am? Lalpan a pek che hi la hmang fuk am? Lalpan an ṭhutna che hin ram i la lo am? Ram lo hi a la mawi am ti vawizanin ennawn ei tiu a. Israel Lalpan a pek ram an lo ta naw a, Aigupta, Babulon sal an man tang ta leiin hlimna reng reng an nei ta naw, Lalpan a ṭinsan ta. Sala mantuhai an soisak a, an beidawng a, Zion hla sak ro an ta, an sak thei chuong. An ṭingṭang rimawihai po po hlak a chawl zo ta. Amiruokchu unauhai, Solomon ṭawngṭai ang khan, aw Lalpa, i mihai chu an sawtna leiin hla tak amanih, hnai tak amanih, aw, deng hmangin um hai sien la, sala ṭhuoi khawmin um hai sien la, an suolhai sima i kuom tieng an kir a, an hung a pa chun nangin an ṭawngṭaina lo ngaithla la, ngaidam rawh tia Lalpa ni ngei, ngaidam ka ti lo ti ang khan Israel nauhai, aw, Zion an ngai a, Pathien an ngai ta, sal an intangna hmuna chun ṭap pumin Zion an thlir a, Lalpa sansuokna, Lalpa sansuokna ngaiin an ṭap a, Zion an thukin Babulon vadung panga chawlna an zawng an hmu naw. Rimawi an rem tum an rem thei ta naw. Hla siemtu, an ṭingṭang rimawi chawla lungngai ṭaphai chu an Lal Jehova'n a ṭhuoi suok. Pathien inpakin um raw se. An ṭingṭang rimawi chawl tahai kha Lal kuom tieng an kir nawk a. Lalpa lunginsietna an ngen nawk a. Aw, mi rama um ni hai sien la khawm, Lalpan an ta dingin sumna dan a vuok pek a, Nehemia ruoiin an hung kir nawk a, Jerusalem Lalpan an hlawtir nawk a nih. Hallelujah. Pathien inpakin um raw se. Unauhai, Lalpan ram a pek che i lo hluo lum ta naw a, suol leia tlan hmang thei lo ni khawmin Pathien kuom tieng kir nawk ei tiu a. Lalpan mi ngaidam nawk ding a ni naw. Nun thar a mi pek nawk ding a ni naw. Chuleiin chun vawizanin duamna sala intanghai, mani hmasielna leia sal intang amanih, aw, ruilo thilhaia sal tang amanih, nunghak tlangval thila sal tang khawm ei lo ni thei a. Vawizanin ei intangna Lalpan a hriet a, ei hrat nawna Lalpan a hriet a, chu hmuna inthawkin vawizanin Pathien ko ei tiu a. Lalpan a mi ngaidam ding a ni naw. Mani nina inhria, um hmun sawn nuom chuong lo chun vawizanin ieng harhang chang chuong ei ta? Sim ding nei inhria, simna lampui hraw tum chuong lo chu ieng malsawmna am dawng chuong ei ta? Ṭha naw ti inhre zinga ṭha tum chuong lo chun ieng nun thar am chang chuong ei ta? Umna hmun indik naw ti inhre zinga umna hmun sun tum chuong lo chun ieng thar am dawng chuong a ta? Suol nei inhria, Pathien kuom tieng thupha chawi tum chuong lo a, mani dit dan lampui hraw zingtu chun suol leia thina hmabak ieng chang ding a nei chuong a? Chuleiin chun vawizanin ei lampui fie ngei ei tiu a. Ei lampui hraw hi an dik le an dik naw ei fie ngei ei tiu a. Lalpa kuom tieng kir ei tiu. Ka mihai, ka hming chawia kohai chu an insuknuoi a, an ṭawngṭai a, an lampui suolhai an nghatsan a, hmel an zawng chu, vana inthokin an rawl ri chu lo ngaithla, lo hriet a, an suolhai ngaidam ka ti, an suolhai ngaidam, Lalpan tharin ropui a chang raw se. Ngaidam tlak ta lo ei ni nang khawmin Lalpan a ngaidam nuom a. Fel lo ei ni lai khawmin Lalpa fel chu naw, fel dan a min fel tir nuom a mi nghak sa. Vawizanin tu am nghakna ei la nei chuong a? A lei ngam thaw ding ei nei chuong a vawizanin? Lalpa, misuol ka nih. Kei hi misuol ka nih ti bak chu ieng am hril ding ei nei chuong a? Chuleiin chun vawizanin Pathien hmaa suong ding ei nei, pui ding khawm ei nei chuong. Tlawm takin Abraham, Lalpa, kei pil mi ding. Mi pawp che chu. Ṭawngṭaina mi lo ngaithlak pek naw ro ti. Vawizan hin eini le indik taka inthawkin Pathien ko ei ti pa. Lalpa, ka nina mi hmutir la. Lunginsietna ngaidamna ropui taka chu tharin mi hmutir naw. Ti vawizan hin Pathien kuom inlang inla kan um a. Pakna lam ngaithla ngei ta. Pathien kuoma ṭawngṭaina hun ei hmang ding a nih. Naunu Steffi hai hung suok hai sien la. Aw Lalpa, mi suol ka nih, fehsan. Ka ṭhatna le ka felna ka nina po po. Hma insung ding ka nei. Ka insung ka en khawm. I cheng ka ta. Sin khawm hmangai ni mi. Khawvel mihai anga mi en lovin, ka sakhmel ka neinungna, ka thiemna le ka varna, ka phu lovin mi dawmsa. Hnuoi malsawmna khel tieng ei van malsawmna ropui min la, Lalpa ka phu. Aw Lalpa, i hmel var hi ka en ngam. I ṭhatna le i thienghlimna, i hmangaina hmel ka hmu pha ka suolna an lang fel lang. Unauhai, uire nu, Isu kuom tieng an ṭhuoi a, ama hi thi tlak a nih, kan tang chun deng hlum ding a nih, tia an sawm tung lai. Lal Isun suol nei naw deng raw se an ta. Pakhat khatin an inrel suok. Isu kuom an tung hma kha chun uire nu kha deng hlum tlakin an hmu a. Isu ke bula tlung ruok chun tukhawm a deng hlum tlakin an hmu a. Krista ke bula mi'n a suolna a langsar ta a. Pathien a lo ropui ta a, suolna a langsar ta. Fel le ṭha intihai khawm Krista ke bula chun an lo ṭil tlak a. An mawina a lo ṭil zo a. Vawizanin Krista mawina chau a dam a nih. Chu mawina chau chu a nih a hlu. Leiin chun i ṭhatna le i thienghlimna i hmangaina ka hmu pha chun ka suolna an lang fel hlak si. Hieng lawma Lal ropui hmangaia mi ṭhuoitu kan phatsan hlak che hi Lalpa mi ngaidam. Vawizan ei ti angin zan lawk chu nun hlui inthla ei ti. Vawizan chu chu nun chu ei la hmang nawk khawm. Inpakna la ei rengin insiem ei ta, ṭawngṭaina ei hmun hmang tum ei ta. Ti laiin Lalpan a mi biek ang pei. Lalpa, kei mi suol ka nih. Mi suol ka nih. Mi fel lo, mi hrat lo, mi ṭha lo ka nih. Ei hrietna hmun pei. Vawizanin Pathien hmang ngir suok dingin ka fiel ding cheu. Pakna la ngaithla ei ta. Tula le khuong khawmin ei suk ta mel ding.